Hundul ma hita. Huria ni Tuhanta, laho masuk hita tu parmingguan sadari on, tapangarade ma roha nang pingkiranta, martangiang be ma hita di bagasan rohanta ganup, martangiang ma hita. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumopa langit dohot tano on. Amen. Pardenggan basa do Jahowa tao partonobatoan di ari hagogotan, jala ditanda do angka na marhaposan tu Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Sai lehon jala patubu ma di hami haporseaon na sintong. Tambai ma haporseaonnami ganup ari, asa lam togu. Lehon ma di hami holong ni roha na so marpangansi, asa holong rohanami di Ho dohot di dongannami jolma. Lehon di hami pangkirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Sai oloi ma pangidoannami ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita. Tangihon hamu ma patik ni Debata, sian patik na parjolo ro di patik na pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaphonmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na baoa, manang naposo na boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i? On do: Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na mariburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang be ma hita di bagasan rohanta ganup. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Humongkop hita gabe dosa do Ibana na so tumanda dosa dibahen Debata. Asa gabe hatigoran ni Debata hita marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita. Tajaha ma turpuk epistel di parmingguanta sadari on, na tarsurat di buku Psalmen 125 ayat 1 ro di ayat 5. Masikasoring ma hita manjaha turpuk on. Ende Hananangkok. Angka na marhaposan tu Jahowa, songon dolok Sion do nasida. Ndang tagamon humordit, hot do tahe ro di saleleng-lelengna. Ai ndang tagamon tong mandondon tungkot harajaon ni hajahaton di atas parjambaran ni angka partigor. Asa unang laho tangan ni angka partigor i tu hageduhon. Alai anggo angka na manibil tu dalan nasida sandiri, angka na geduk i, sai na togihonon ni Jahowa do nasida rap dohot angka siula hajahaton. Dame ma songgop ianggo tu Israel. I ma sahat ni turpuk. Martangiang ma hita. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala niompeompsa. Amen. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Tabege ma ende pujipujian sian koor ina ni hurianta. Tabege ma tingting na masa di hurianta. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Amang inang, di hita saluhutna. Sebelum kami membacakan pokok-pokok warta jemaat kita pada ibadah kita hari ini, segenap majelis jemaat HKBP Resort Yogyakarta menyampaikan salam damai sejahtera bagi kita semua, dan terkhusus bagi jemaat yang baru pertama kali bergabung dalam ibadah kita pada hari ini. Huria mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah. Di dalam nama Yesus, kita selalu tetap bersyukur. Kita lanjutkan untuk nama, arti, dan topik minggu. Slide. Nama minggu, minggu ke-15 dung Trinitatis, topik, Yesus menjadikan segala-galanya baik, nunga denggan saluhutna dibaen Jesus. Pelayan ibadah pada minggu pagi kita jam 9 hari ini, khotbah Amang Pendeta Bernard W. Panggabean, liturgi Amang Pendeta U. Fernando Hutasoit, warta Sintua H. Limbong, dan segenap petugas yang melayani hari ini tidak kami bacakan satu per satu. Na mangihut pertangiangan wilayah minggu ini, hari Selasa, 10 September 2024, wilayah selatan, masuk pukul 18.00 di bagas ni keluarga H.P. Simarmata, Inang boru Manik, alamat Gose, Bantul. Rabu, 11 September 2024, wilayah barat, masuk pukul 19 WIB, tempat keluarga B.T.M. Sagala, Inang boru Sipayung, alamat Jalan Kresna, RT 3, RW 19, Ambarketawang, Gamping, Sleman. Hari Rabu juga, 11 September 2024, wilayah timur, 18.30, masuk 18.30, di bagas ni keluarga C.H. Panjaitan, Inang boru Lumban Tobing, alamat Juwangen, RT 13, RW 2, Gang Tanjung 3, Purwomartani, Kalasan. Anak lahir. Pada hari Jumat, 6 September 2024, di Rumah Sakit JIH telah lahir seorang anak laki-laki di keluarga Lari Martin H. Rajagukguk, Inang boru Siregar. Anak dan ibu dalam keadaan sehat, semoga bertumbuh juga sehat, Tuhan memberkati. Kelima, penghargaan diakonia kepada siswa berprestasi tahun ajaran 2023-2024. Pada hari ini, Minggu 8 September 2024, pada ibadah kita saat ini akan dilaksanakan penyerahan apresiasi penghargaan diakonia untuk anak-anak jemaat yang berprestasi. Nanti setelah warta akan disampaikan oleh Bapak Pendeta A.B. Panjaitan bersama dengan seksi atau dewan yang terkait supaya dipersiapkan. Yang keenam, peneguhan sidi, dewasa, dan mahasiswa. Pada hari ini, Minggu 8 September 2024, akan dilaksanakan peneguhan sidi bagi anak sidi, dewasa, dan mahasiswa untuk sembilan orang. Dan selanjutnya, setelah ibadah nanti selesai, akan dilakukan untuk perjamuan kudus bagi peserta sidi dan orang tua. Yang ketujuh, hasil Pesparawi Kota Yogyakarta. Kontingen HKBP Yogyakarta yang mengikuti Pesparawi tingkat Kota Yogyakarta pada hari Sabtu, 7 September 2024, dengan hasil sebagai berikut. Paduan suara dewasa campuran juara 1, solo anak juara Harapan 1, lomba CCA juara Harapan 2. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat atas pencapaiannya. Tuhan memberkati. Sermon Konven Distrik 18 Cabang DIY pada hari Senin atau minggu depan, bertempat di HKBP Subang, Resort Subang, akan dilaksanakan sermon Konven Distrik 18 Jabarteng DIY yang dipimpin oleh Praeses Distrik. Berkaitan dengan ini, pendeta dari lingkungan HKBP Resort Yogyakarta turut menghadirinya. Selanjutnya yang kesembilan, kunjungan diakonial. Pada hari Rabu, 11 September 2024, pada pukul 9 akan dilaksanakan kunjungan diakonal ke Lembaga Pemasyarakatan LP Bantul. Bagi yang akan berangkat, dimohon sudah berkumpul di gereja pada pukul 8.30. Yang ke-10, serah terima laporan panitia pembangunan. Pada hari Jumat kemarin, 6 September 2024, di sermon parhalado, panitia pembangunan periode 2022-2024 telah melaporkan pertanggungjawaban pembangunan gedung Bina Warga yang sudah selesai. Berikut juga laporan keuangan dengan perincian secara umum sebagai berikut: uang masuk sebesar 1 miliar 62 juta sekian, uang keluar sebesar 854 juta sekian, dan saldo sebesar 211 juta sekian. Dan pada hari Selasa, 10 September 2024 yang akan datang, sudah disepakati akan dilanjutkan untuk memulai pekerjaan pembongkaran oleh panitia pembangunan periode 2024-2026. Mohon dukungan seluruh jemaat supaya berjalan dengan baik. Tuhan Yesus memberkati. 11, katekisasi sidi reguler tahun 2024-2025. HKBP Yogyakarta akan membuka kelas katekisasi sidi reguler untuk tahun ajaran 2024-2025. Dan diharapkan pada 14 September yang akan datang akan dimulai ibadah pembukaan katekisasi sidi dimaksud. 12, baptisan kudus anak-anak. Pada hari Minggu yang akan datang, 22 September 2024, akan dilaksanakan baptisan anak bagi jemaat yang akan mengikuti agar dapat mendaftar ke sekretariat gereja dengan membawa akte kelahiran. 13, toktok ripe dan donasi pembangunan. Toktok ripe dan donasi pembangunan dihimbau kepada keluarga yang belum menyampaikan agar disampaikan pada kesempatan yang pertama. 14, panitia pembangunan. Panitia pembangunan telah menerima toktok ripe dan donasi, yaitu toktok ripe dari Teti Mutiara Simanjuntak, keluarga RJ Rumahorbo boru Tarigan, Nyonya ME Simanjuntak boru Hutahaean, keluarga IAH Saragi inang boru Hasibuan, keluarga JR Siahaan inang boru Gultom, dan donasi dari Sem Gilbert Sibuea dan keluarga JR Siahaan, EA boru Gultom. Maaf, mungkin ada koreksi. Kemudian 15, donasi pengadaan sound system guna meningkatkan dan kelayakan sound system kita. Kita akan mengumpulkan donasi, kita terima untuk sound system dari keluarga RJ Rumahorbo inang boru Tarigan, 1 juta rupiah, dari NN 300.000 rupiah, dari Jemaat Wilayah Selatan 1.500.000 rupiah, dari keluarga JR Siahaan inang boru Gultom 10 juta rupiah. Penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound system. Huria mengharapkan kesediaan jemaat yang akan sukarela untuk mengorbankan ataupun menyediakan waktunya menjadi pelayan di gereja kita. 17, daftar yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada semua keluarga yang berulang tahun kelahiran maupun pernikahan di dalam minggu ini. Firman Tuhan yang menjadi nats bagi keluarga dari Mazmur 63. Sungguh Engkau telah menjadi pertolonganku, dan dalam naungan sayap-Mu aku bersorak-sorai, jiwaku melekat kepada-Mu, tangan kanan-Mu menopang aku. Kita lanjutkan, 18, warta warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Kita tetap selalu bawa dalam doa dan dukungan bagi keluarga yang sakit atau seperti yang di layar tidak kami sebutkan satu per satu, yang di rumah sakit maupun yang pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menguatkan, dan menyembuhkan. Pokok-pokok doa syafaat, pokok-pokok doa syafaat kita boleh lihat di papan pengumuman ataupun di WA group masing-masing wilayah, selalu kita bawa dalam doa juga. 20, kebersihan dan fasilitas umum selalu menjadi perhatian kita. 21, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada minggu kita hari ini yaitu dari Cynthia Dewi Julianti Peranginangin. Dan dihimbau juga bagi keluarga yang akan menjadi donatur untuk tahun 2025 dapat menghubungi Sintua Doktoranda Malau boru Nadeak sesuai dengan yang ada di warta kita. Terakhir, warta keuangan, pemasukan dan pengeluaran selengkapnya kita dapat lihat di papan pengumuman ataupun di warta yang ada di grup wilayah yang sudah dibagikan oleh masing-masing parhalado. Demikian warta kita pada pagi ini. Tuhan Yesus memberkati. Kita lanjutkan untuk penyerahan apresiasi bagi siswa yang berprestasi. Shalom. Horas. Yang terhormat Amang Pendeta Resort, Amang Bernard Wedes Panggabean. Yang terhormat Amang Pendeta Abner Panjaitan. Yang terhormat Amang Pendeta U Fernando Hutasoit. Dan yang kami hormati seluruh Majelis HKBP Yogyakarta. Dan yang kami kasihi seluruh jemaat HKBP Yogyakarta dan juga anak-anak kami yang saat ini akan menerima apresiasi penghargaan dari Huria HKBP Yogyakarta. Yang pertama, kita mengucap syukur kepada Tuhan kalau pada hari ini kita bisa menyerahkan apresiasi kepada anak-anak kita yang berprestasi di sekolah secara akademik dan juga non-akademik. Di tengah begitu beratnya persaingan di sekolah dan juga mungkin di kegiatan yang lain, kita bersyukur bahwa saat ini kita akan menyerahkan ke 21 anak yang berprestasi di dalam periode 2023 dan 2024. Yang kedua, kami memberitahukan bahwa program kerja ini adalah program kerja dari Dewan Diakonia. Diakonia yang berada di bawah seksi pendidikan. Kita bersyukur kepada Tuhan bahwa HKBP berani memberikan atau membuat program kerja dengan memberikan apresiasi kepada anak-anak kita, meskipun itu mungkin nominalnya tidak besar, Amang dan Inang. Untuk itu, kami berharap nanti ke depannya diakonia juga punya program kerja untuk memberikan apresiasi kepada anak-anak kita yang mungkin masih kurang mampu di dalam secara ekonomi atau finansial. Kami berharap nanti di tahun depan sudah banyak amang dan inang yang bergabung di diakonia. Kalaupun tidak ikut menjadi pengurus, paling tidak bolehlah berdonasi ya, amang dan inang ya. Nah, yang selanjutnya, harapan kami ke depannya juga anak-anak kita ini boleh mempertahankan apa yang sudah mereka capai, gapai hari ini, sehingga ke depan mungkin lebih banyak lagi anak-anak kita yang berprestasi. Yang terakhir, kami mohon izin nanti Amang Pendeta Panjaitan yang akan menyerahkan apresiasi ini. Ada dua apresiasi, Amang, nanti dari secara akademik dan juga non-akademik. Dan yang terakhir kami mohon izin dari Inang Ketua Dewan, hari ini tidak bisa hadir karena putri beliau baru pulang dari rumah sakit kemarin opname, mohon didoakan untuk kesembuhan putri beliau. Baik, kami akan membacakan nama-nama peraih prestasi ya. Kami akan membacakan dari bidang akademik yang pertama. Yang pertama adalah Nadia Angelika Simanjuntak, meraih peringkat pertama di SMP Negeri 13. Yang kedua, Raymond Pamel Andrew Simanjuntak, meraih peringkat pertama. Yang ketiga, Arvin Manuela Marbun, peringkat pertama juga. Yang keempat, Jessica Fidela Napitupulu. Yang kelima, Lastri Citra Elizabeth Nainggolan. Keenam, Jeremia Mikael Nainggolan. Ini kakak adik ini. Wow, mantap. Ya. Yang ketujuh, jadi buat adik-adik yang mungkin hari ini tidak bisa hadir, mohon diwakili oleh pendamping ya, pendamping remaja ya. Yang ketujuh, Loper Sartika Indramoti Sinaga, SMP 15. Ini yang peringkat pertama. Yang peringkat kedua, peringkat kedua, Meinar Mian Pedora Sihotang, Jose Amsterdam Sitorus, Gideon Hotasi Panggabean, Michael Zevan Angelo Sianturi, Gabriel Hansen Esra Sinambela, Felicia Kelin Serenauli Sianturi. Untuk peringkat ketiga, Sariuli Bella Aprilia Panggabean, Gracia Audrey Mesia Sinambela, Michel Nolan Panggabean. Ya, agak maju sedikit, Nak. Yang, nah, ya, rapi ya, ya. Yang kedua, untuk non-akademik, Benedict Richie Hotmatua Limbong, nanti diwakili oleh teman-teman pendamping atau GSM ya. Juara satu, lomba kria Festival Lomba Seni Siswa Nasional tingkat kota, juara satu. Yang kedua, Maleaki Joseph Samuel Simatupang. Di belakang yang anu ya. Ale di belakang, Ale. Lomba juara satu lomba Olimpiade Siswa Nasional jenjang SD tingkat Kota Yogyakarta. Yang ketiga, Quina Elisia Sarolina Sianturi. Juara dua invitasi bulu tangkis DIY tunggal putri. Jenny Marcelia Simanjuntak, solo medalis Kejurkab Sleman 2024. Yang kelima, Nadine Angelin Simanjuntak, juara ketiga Cerdas Tangkas Alkitab kelompok usia SMP. Dan yang terakhir, Hariando Griffith aduh, susah banget namanya. Haryanto Griffith Ekberg Limbong. Juara 3, Suratin Cup usia 13. Demikian yang kami sampaikan. Amang dan Inang, kami harus menyampaikan nominal ini supaya besok tahun depan bisa lebih banyak lagi ya. Yang untuk akademik, juara satunya 300 ribu, juara duanya 250 ribu, juara tiganya 200 ribu. Untuk non akademik, juara 1 250 ribu, juara 2 200, juara 3 150 ribu. Doa kita bersama tahun depan ini akan naik angkanya ya, Amang Inang ya. Amin ya. Amin. Kami berikan kesempatan kepada Amang Pendeta Panjaitan untuk menyerahkan apresiasi tersebut. Terima kasih. Ya, terima kasih Amang Pendeta Abner Panjaitan. Sekali lagi boleh aplaus buat anak-anak kita. Ya, terima kasih. Mungkin boleh merapat, Dek, biar dipoto sebentar. Tabege ma ende puji-pujian sian koor ama ni hurianta. Marende ma hita.